Yn gynharach yn yr rhaglen, es I draw I ochrau Bangor I feithrinfa Ian Sturrock I ddewis tair coedan ffrwytha I dyfu yma ar y patch, sef afal gwell na mil, eirinen abar Gwyn Gregin ac ellygen Brenhines yr Wyddfa. Carrag, syth bin. O tip bach I chi de, ychwanegwch digon o gompost I mewn yn y twll lle ydych chi'n mynd I blannu'r coed ffrwytha a'i gymysgu fo mewn efo'r pridd wrth o'r twll. Neith hyn ddal lot o ddŵr a neith o roi gwell cyfla i'ch coed chi. Gwasgwch y pridd I lawr I wneud yn siŵr fod y goedan yn sefyll yn gadarn yn y ddaear. A cofiwch, os ydy'r pridd yn sych, I ddyfrio hi'n aml. Reit, ni'n barod wan I roi polyn. A mae'n bwysig roi polyn am fod mae gwynt yn medru amharu'r coed bach yma. Ond dim mewn ffordd da ni'n meddwl amdano fo. Mae'n medru amharu'r gwreiddiau. Am fod mae'r gwynt yn mynd I chwthu'r tyfiant ar goedan bach yma o gwmpas y lle. A neith y gwreiddiau ddim cael cyfle I angori'r goedan I mewn i'r ddaear. Na neith rhyw bolyn fel hyn. Dyma mynd I fod yna am flynyddoedd, mond drwy flwyddyn neu ddau, tan mae'r coedan wedi sefydlu hyn a'r gwreiddiau wedi angori'r goedan i'r ddaear lle. A wedyn, fydd hi'n medru gwrthsefyll unrhyw dywydd fydd yr hosgadan yn medru taflu dati. Dyma dip bach arall I chi. Defnyddiwch darn o sponge I arbad difrod I fonyn y goedan. Wedyn clymwch gortyn rownd y sponge ac yna i'r postyn. I atal yr eir a'r gwydda rhag bita'r rhisgil fel ddaru nhw llynadd, mae bob un o'r coed ffrwytha yma yn cael ffens bach I hun. Wel, dyna ni. Dwi'n siŵr wneith hwnna wneud y tric o gadw'r hen adar a draw. A gobeithio tro yma mi gael rhywfaint o ffrwyth. Ond mae rhaid mi blannu'r lleill gynta.